Ya Allah. Pisang. Ya Allah, ya Allah. Ya. Balikin kepalanya itu memang harus tengadah sebenarnya. Jadi betul-betul ke atas, kayak gini dia nggak bisa ngapa-ngapain lagi. Kalau dimiringin doang masih itu masih kuat ya. Tapi kalau rame-rame nggak masalah sih. Pelan-pelan banteng ini, banteng. Dalam kolong itu tadi. Ya. Alah.